Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws rau saum huab cua no. Kuv tso kuv daim video no tuaj rau saum huab cua, tuaj qhia rau nej txog kev khwv noj khwv haus, yuav li cas yus thiaj build tau ib co residual income thaum yus laus lawm es yus khwv tsis taug. Es ua ntej kuv yuav nkag rau qhov program no tham qhia rau nej me ntsis txog ib theem ob theem ntawd, kuv yuav qhia me ntsis txog kuv tus kheej rau nej ua ntej kuv mam li qhia rau nej tias yog vim li cas kuv thiaj li caum lawv qhov program no thiab ho kawm qhov program no es los ua qhov dej num no thiab. Es kuv qhia rau nej hais tias kuv yog ib tug niam tsev, kuv lub npe hu ua Maiv Xoom, kuv tus txiv yog Nyiaj Npis Xoom no na. Es wb yog ib khub niam txiv kuj nyob rau Minnesota no los ntev thiab yeej khwv tau noj tau haus, nplua mias ib xwm teb xwm chaw thiab. Kuv qhia no rau nej, wb own ib lub lag luam muaj 110 tus employee. Wb kuj own ib lub lag luam yog tax sales, wb kuj yog property investment kws muaj vaj tsev xauj thiab. Es yog vim li cas wb twb muaj yam puav li no, khwv tau noj tau haus li no, wb ho tseem ho los saib tej yam lag luam li no thiab ho ua tej yam li no qhia rau kwv tij neej tsa. Es kuv qhia rau nej, txawm tias koj ua hauj lwm rau tom company, koj ua lag luam rau restaurant, koj ua dab tsi los xij, koj yuav nrhiav kom npaj muaj nyiaj kws residual income npaj rau thaum koj laus es koj thiaj txaus noj txaus haus. Wb li kuv ntseeg hais tias wb yeej khwv tau noj txaus haus ntau kawg nkaus, Vajtswv foom koob hmoov rau wb nplua mias, tiam sis rau thaum yus ho khwv tsis tau lawm ne, yus tsuas paub hnub no xwb, yus tsis paub tag kis yuav ua li cas. Es thaum yog tias tag kis tej ho yus khwv tsis tau lawm, yus tej lag luam yus muab muag ces txaus yus noj ib nyuag ntu ces thaum ntawd tej nyiaj txiag tag yus rov qab tau mus khwv dua. Es thaum ntawd yus twb ho khwv tsis tau lawm thiab ho yuav ua li cas? Es nej puas xav li kuv xav thiab? Yog nej xav no ces tej zaum yog nej muaj sij hawm no los nej tau los tshawb fawb ntawm tshua xyuas ntawm nej lub neej hais tias yog ntawm ua nej ua li nej hnub no ua ne, cov ib txhia mus ua hauj lwm company, ib txhia yus ho ua hauj lwm rau yus tus kheej. Ua koj puas tau xav txog hais tias thaum yus khwv tsis tau lawm ne, yus tsuas paub hnub no xwb, tag kis ho yuav ua li cas? Ho peb yuav tsis zoo li peb niam peb txiv coj peb tuaj rau teb chaws no. Peb yog cov third generation rau teb chaws no. Thaum peb niam peb txiv coj peb yog ua neeg thoj nam rau teb chaws no, peb yeej khwv tshaj plaws, peb mas khwv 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 kawg nkaus li, peb thiaj nyuam qhuav peem tsheej los zoo li no. Es peb tej tub tej ki yav tom ntej ne ho yuav khwv li cas thiab? Es kuv ntseeg thiab kuv pom tias nej ib co tub co ki tam sim no peb hlub lawv kawg nkaus. Lawv yeej ua rau peb ib txhia, lawv yeej khwv tau noj tau haus kawg nkaus, kawm txawj kawm ntse kawg nkaus, tab sis ntawd yog lawv tus kheej yav tom ntej. Tab sis koj hab kuv wb tseem muaj lub laj lim tswv yim kev txawj kev ntse, wb tseem muaj lub dag lub zog yuav khwv tau. Yog wb muaj tej sij hawm ntau ntau, wb muab coj los siv kom tseem ceeb es yuav li cas thiaj pab rau yus, es yog thaum yus xav so ntxov na es txhob khwv kom laus laus txog 60 70 xyoo yus mam tau so na. Yog muaj txoj hmoo es koj 55 xyoo xwb koj twb so retire, fully retire. Ho peb cov hluas tom ntej no na, pab kom lawv muaj lub zeem muag kev khwv noj khwv haus kom zoo tshaj qhov no es kom 35 rau 40 xyoo twb retire lawm, txhob khwv txog 60 70 xyoo no na. Es qhov no ib qho kuv xav muab share rau nej. Es kuv ua tsaug nej mloog kuv zaj dab neeg thiab kuv yuav nkag rau qhov kev kws kawm ntawm lub company no seb kuv los nrhiav dab tsi rau hauv no. Kuv yuav qhia rau nej tias thaum kuv share qhov no tag rau nej, nej yuav pom tias yog vim li cas kuv caum lub lag luam no. No na, lub company no hu ua My World. Nyob rau under My World mas nws muaj Cashback World, yog cov free member ua los ua zwm rau hauv no mus tab laj tau nyiaj dawb dawb do do. Ho ib lub lag luam nyob hauv no hu tias Business Solutions, yog cov company los mus coj nim no uas nim no tab laj company no ntau los rau hauv no. White Label Solution yog cov uas nim no sports fan, tej team tej team li ntawd los rau hauv no, los nkag rau hauv no kom lawv khwv tau noj tau haus. iTime no muaj zoo li Facebook tej ntawd los Google tej ntawd, yog nyob rau peb lub company peb muaj cov no. Marketplace no ces zoo li Amazon tej ntawd thiab Alibaba tej ntawd. Ces lub company no los yeej muaj tej no txhij vog nyob rau no peb mus tab laj tau nyiaj tag nrho tib si los. Lub company no tsis muaj ib yam khoom koj muag koj yuav muag yam khoom tias kuv yam khoom no zoo tshaj koj yam, koj yam zoo tshaj yam tod. Nws tsis muaj tej ntawd rau koj muag lawm. Yus tsuas yog los mus zwm kom yus kawm lawv qhov system no yus paub seb yog li cas xwb. Little bit about lub company no nws luj heev. Es ntxiv no mus ua ntej kuv nkag tob zog na, kuv xav nug nej tias lub vam thiv no nej leej twg sam roj rau hauv nej lub tsheb? Leej twg mus hauv Walmart? Leej twg mus tom CVS mus yuav tshuaj noj? Leej twg mus yuav pib nyoob hoom? Leej twg ho mus xauj hotel na? Txhua yam txhua tsav, leej twg yuav khaub ncaws hnav, Macy's tej no na. Kuv ntseeg tau tias nej yeej ua tej no tag nrho txhua txhua hnub txhua lub sij hawm. Mus Sunfood, Double Dragon tej no na, nej puas ua tej no? Yog nej ua no ces kuv tham txog yus tej everyday need, yus tej everyday shopping kws yus siv rau yus lub cuab lub yig. Lub company ib lub the greatest business of the world, lub company kws zoo tshaj plawg thoob ntiaj teb li tam sim no 50 lub teb chaws. Es koj mus lub teb chaws twg koj mus taj laj los koj yeej mus cov taj laj tau, yog yuav roj yuav zaub mov noj xwb tau nyiaj tag nrho rov qab los. Es tej yam no yog tej yam kws koj niaj hnub ua. Es puas tsim nyog koj los saib fawb tshawb fawb ib yam li kuv thiab es los xyuas seb lawv lub laj lim tswv yim, niam tswv yim nyob hauv no yog ua li cas, es kom seb koj puas them tau koj tej kws koj niaj hnub siv tawm no rov qab los rau koj. Es kuv yuav qhia kom meej me ntsis no rau tom ntej me ntsis os, es nej ua siab ntev mloog kuv hais na. Es peb tham txog yus tej regular expense xwb, es qhia no rau nej thiab muaj ntau ntau txoj kev yus mus taj laj no tau nyiaj los. Es koj saib na, ua ntej peb nkag mus kawm ntau ntau yam no kuv tsuas tham me me li ntawd tias nej puas mus taj laj lub vas thiv no na xwb os, es nej puas mus rau kuv hais no xwb. Ua ntej peb yuav nkag ntau zus ntawd peb yuav kawm me ntsis txog tus tswv keeb kwm ntawm tus tswv no lub company. Tus tswv no nws lub npe hu ua Hubert Fidel. Lub company no nws tshwm sim xyoo 2003, nws twb nyob lag luam tau 16 xyoo no lawm. Nws muaj 1500 tus employee thoob plaws nws cov country no. Nws mus 50 lub teb chaws, nws muaj cov taj laj lawv hu ua loyalty merchant yog 130 tawm phav lub, ho cov point of sale yog 300 tawm phav qhov, customer yog 14 million cov lawm. Nws lub zeem muag ntawm qhov ntawm no na, lub goal ntawm qhov phiaj no yog xyoo 2030 no xav kom nws yuav ua kom nws nto 1 billion tus customer. Kuv tsis paub yog nej xav li cas, kuv tsuas paub me ntsis hais tias yog nws talking about thaum, yog nws ncav cuag nws lub zeem muag thaum 2030 no 1 billion tus customer, ces txhais tau hais tias koj hab kuv na wb mus yuav noj yuav haus, sam roj thiab yuav zaub mov noj na, es ib leeg siv 100 dollar tau ib lub hlis xwb na, lub company no nyiaj nto npaum li cas? Nej ib txhia txawj ua lag luam loj, nej ib txhia tsis paub, nej muab 100 dollar coj los khum rau 1 billion no saib nyiaj ntau li cas. Es qhov no tus tswv lub company lub zeem muag loj heev, es kuv zoo siab tias kuv muaj feem los koom nrog tau lub company no es yuav noj yuav haus yuav tau nyiaj thiab yuav muaj yam puav tias yuav ua li cas rau peb yav tom ntej no. Es peb saib daim duab no yav tom ntej na. Lub company no mas nws muaj 10 tawm txoj kev them nyiaj rau peb os, kuv qhia no rau nej. Hnub no kuv tsis tham ntau na, kuv tham txog shopping thiab balance units. Kuv mus taj laj na kuv tej nyiaj ntawd yuav ua ob txoj hauj lwm no li cas rau kuv xwb os. Yog kuv tham 10 yam nyiaj no mas peb tham tsis tag na, es kuv yuav qhia ob yam no nkaus nkaus rau nej kom simple rau nej kom nej to taub hais tias yog li cas es Maiv na thiab niam Nyiaj Npis na, Maiv los yog niam Nyiaj Npis nkawd ob niam txiv no na, khub niam txiv no na, nyob hauv lub xeev Minnesota no tau 40 xyoo na, es khwv tau noj tau haus, txaus noj txaus haus es tseem ua tej yam no thiab no na. Es kuv tuaj tawm qhia no rau nej yog kuv yuav qhia ob yam no tias shopping thiab balance units no nws tseem ceeb li cas. Muaj 10 tawm txoj kev tab sis kuv tiag tiag mas kuv yuav tsum touch kom tag nrho cov no, tab sis kuv yuav tsis touch rau qhov yog kuv muab tso rau saum huab cua no ces ntau dhau thiab ntev dhau lawm, es kuv tham ib qho no rau nej mloog xwb. Es nej lub neej kws keeb kwm ntawm nej niaj hnub no peb niaj hnub ua yav tas los 40 xyoo dhau los na, peb mus peb taj laj hauv tej taj laj hauv peb tej zej tej zos ces cov taj laj no xwb mog. Walmart lauj, Holiday lauj, Gap lauj, Best Buy lauj, Macy's lauj, Nordstrom lauj, tej taj laj saum huab cua tej ntawd tam sim no cov mos tom tej tod nej mus taj laj ntawd kaw zuj zus, lawv twb mus rau saum huab cua no tas, online no tag li na. Es tej Chipotle, Applebee's, IHOP no peb mus noj tag li thiab na. Es peb niaj hnub mus rau tej chaw no na, es koj niaj hnub no peb lub neej ces peb mus taj laj ces peb ua no xwb mog, peb mus taj laj mus yuav tsuag tsuag cov khoom no tag ces peb nqa peb qhov khoom rov qab los ces tas no xwb. Tab sis qhov kuv yuav qhia rau nej qhov txawv txav ces tam sim no lub company tus CB no na, CBW no na, Cashback World no na, luag los nyob rau qhov no, koj nyob no, lub cov taj laj nyob no, lawv los nyob kiag nruab nrab no ntag. Lawv yog cov kws yuav mus tham rau lub company no es khom cov lub company no es saib lawv yuav muab dab tsi rau peb. Ces saib nej saib daim duab ntawm ntej no, daim duab no koj saib ne. Thaum lawv mus khom cov company taj laj li peb niaj hnub mus hauv peb tej zej tej zos no los yog saum huab cua no na, ces cov tus tswv no lawv mus khom ces cov taj laj no txaus siab muab nyiaj rau koj hab kuv. Nyiaj ntsuab lauj, saib qhov no na, Walmart na, yog koj mus yuav lawv daim, koj mus lawv lub taj laj ces koj mus ces koj siv 100 koj tau 1 dollar rov qab los nyiaj ntsuab. Shopping point yog koj tau 0.5 shopping point rov qab los. Holiday koj siv 100 dollar koj tau 2 dollar nyiaj ntsuab, ib shopping point rov qab los. Gap koj mus taj laj koj tau 10, koj siv 100 koj tau 10 dollar rov qab los koj tau ib shopping point. Es cov nyiaj no ua hauj lwm li cas kuv qhia no rau nej na. Koj saib ne, shopping no ne, theem ib no na, koj saib no tus lej ib no na, qhia tias yog koj yog tus free member nyob rau qhov no nrog lub company no na, es koj ua member zwm rau no koj raug caw los ntawm ib tug neeg twg nkag tau rau hauv no lawm es koj muaj lub account lawm na. Es lub account ntawd yog txhais li cas? Lub account ntawd ces yog lub account kws mus cug koj cov nyiaj kws koj yuav mus cov taj laj no los kom koj tau nyiaj tau txiaj ib yam li peb thiab ntag tam sim no peb tau. Ces thaum koj los zwm ua ib tug member dawb no lawm no ces koj mus cov taj laj no ces nws tsis zoo li thaum ib yav tas los koj mus los. Koj mus cov taj laj no es koj los kawm lawv tus qauv system no es kom pab koj Txuag koj tej nyiaj thiab koj tau nyiaj rov qab los no koj tsum kawm os, koj tsis kawm ces koj yeej tsis tau cov nyiaj no li. Thiab ib txhia nws yuav hais tias o, tau me me xwb peb tsis need, tab sis koj nco ntsoov koj tsis yog mus hnub tab laj hnub no xwb es koj yuav tsis noj tsis haus lawm, koj yuav mus tag lub neej txoj sia yog koj tseem muaj txoj sia nyob no na. Es tej tab laj no yog lawv muab pub rau koj dawb dawb xwb. Qhov ib qhov ntawd, qhov ob tuaj ib txhia yuav tias o, peb tej credit card, Visa, Mastercard no lawv twb muab muab rau peb lawm, peb tsis need tseem ua tej txawv txawv ko. Tseeb tiag, kuv los ib yam nkaus, kuv daim Visa card los yeej muab rau kuv ib yam nkaus, tab sis kuv tsis yog tau ntawm kuv daim Visa card xwb, kuv ntawd los kuv tau tib si, kuv tseem tau hauv no tib si na, kuv tau ob npaug, nej tau ib npaug xwb na, es qhov txawv txav nej yuav ib xwb los yuav ob npaug no na, ib npaug xwb los ob npaug, kuv ces yog muaj ntau kuv yuav ntau os. Es dawb xwb na, es yog vim li cas koj ho tsis kawm thiab ho tsis qhib siab mloog no na? Es kuv muab nthuav qhia no rau nej. Ces thaum koj ua ib tug free member no koj mus cov tab laj no lawm na, es koj muab lub account no lawm ces koj saib cov nyiaj ntsuab los rau sab nyiaj ntsuab no, cov point los rau qhov point ntawm no na. Ces nej saib os, qhov point los rau qhov point ntawm no. Ces sab no ces yog cov uas nyiaj ntsuab. Ces thaum koj mus tab laj no es zeeg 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 los tau cov nyiaj ntsuab no na, tau qhov cashback lawv tias tau 10 dollar no ces lub company saum no na, nej saib pom kuv tus mouse tawm me me no na, lub company no luag text rau koj lub xov tooj hais tias rau koj twb muaj account rau lawv ne, ces lawv text rau koj, ces tias ok, koj tau 10 dollar lawm, muab koj lub bank rau, es peb yuav xa koj qhov nyiaj no rau tom koj lub bank los yog koj cia nyob hauv koj daim card xwb. Yog koj cia nyob hauv no ces nws thiaj tias ib mus tom bank, ob yog shopping voucher. Ces yog koj yog tus free member ces nws cov nyiaj yuav zeeg los li no. Ho qhov point no ne ua hauj lwm li cas? Qhov point no ces yog koj shopping, cov shopping point no ces nws tias only for deal los yog discount only no ces txhais tau tias koj siv tau cov point no coj mus tsuam kom pheej yig, koj mam thim qhov pheej yig no na. No ces yog koj yog ib tug free member ces koj tau ob hom nyiaj no nkaus nkaus xwb na. Es kuv qhia no rau nej, es qhov no yog little bit about yus ua ib tug free member yus tau dab tsi. Es yog vim li cas peb thiaj muab tso rau saum huab cua no rau nej mloog? Rau qhov tias nej tuaj mus mloog, nej txawj mus saum tej huab cua, nej mus mloog Facebook, nej mus saib YouTube, nej txawj mus ua Messenger, nej mus ua ib puas tsav yam, tiam sis nej ua rau qhov nej tsis tau nyiaj. Es kuv qhia rau saum huab cua no rau nej hais tias nej twb txawj mus taus ub taus no li ntawd, mus kov ub kov no li ntawd. Es kuv ntseeg tau ib txhia nej hais tias tsis txawj tsis to taub tsis paub, tab sis cov laus laus los twb txawj mus saib YouTube, cov laus laus los twb txawj mus ntaus Messenger mus tau txog Nplog teb Thaib teb qhov txhia chaw thoob ntuj. Qhov no ib qho kws yuav tau los kawm, yuav tau yam yus xav tau ces yus tsum tau xyaum luag txuj os, ces yus thiaj tau na, es kawm lawv qhov system no yus thiaj tau. Ces qhov no qhov theem ib, yus mus tab laj cov zej zos ces yog yus mus li no. Ho daim duab no na, daim duab no kuv yuav qhia rau nej yog cov tab laj kws nej mus rau saum huab cua, nej yuav mus yuav khaub ncaws saud tuaj lauj, los yog tias niaj hnub no nej tej tub tej ki xuam ntau na lawv yeej mus saum huab cua no es lawv mus saum no mus ces lawv mus cov tab laj no ces lawv mus yuav ces lawv yeej xa khaub ncaws xa ub xa no tuaj mas nej cov ua niam ua txiv txawm nej nyob lub lav twg los xij, niaj hnub no nej tej tub tej ki yeej mus shopping no los mus tab laj saum huab cua no ntau xwb. Ces tos nej pom mas thawv ntawv tuaj pawg lug rau nraum qhov rooj yog nej tej tub tej ki cov no na, qhia no rau nej os. Ces koj mus yog tias thaum koj muab lub account nyob rau saum lub company nws cashback ua no na, ces koj mus tab laj ces mus saum huab cua ces koj tsum nkag hauv koj lub account mus ces koj mam li mus, ces koj mam mus nias qhov tias shop no ces koj mam li mus tias online no ces koj mam mus ntaus cov npe tab laj rau koj mus ntawd ces koj thiaj pom, ces koj thiaj li mus nrhiav tau cov tab laj khoom li koj toob kas. Ces koj mus saum huab cua na, koj mus cov tab laj saum no los koj yeej tau nyiaj zeeg los rau koj ib yam nkaus. Thaum ntseeg tau 10 dollar los yeej xa rau tom koj lub npeej los yog hauv koj lub account los ib yam nkaus li thiab. Ho txoj thib no peb, peb mus tab laj ces txoj lawv hu tias e-voucher no, seb kuv muab play nej saib os. Kuv play nej saib nej mloog na. Yav tom ntej no peb tej tub tej ki peb cov laus los peb yuav mus tab laj li no. Yam no ces cov tab laj no ces niag no ces koj yuav lawv daim gift card tas li nws yuav no ntag, yuav kiag li tam sim no nws yuav no ntag os. Ces nws yuav no tas ces nws them nws qhov khoom ces nws muab nws daim card no them nws qhov khoom, nws muab nws qhov credit card yuav lawv daim no tas ces nws tau nyiaj tas lawm no ces nws yeej tsis ntxiv tax tsis ntxiv dab tsi los nws yuav 100 yeej tau 100 li ces nws mam li muab them lawv. Ces thaum nws yuav no nws tau nyiaj ces nws muab them nws qhov khoom. Ces nws them qhov khoom no tag los nws yeej tau nyiaj zeeg los rau nws lub account ib yam li koj hab kuv mus tej tab laj yus tej zej tej zos thiab yus mus rau saum huab cua los ib yam nkaus li. Qhov no yog txoj kev thib peb, peb mus tab laj peb tau nyiaj los ib yam nkaus. Ces nim no thaum koj mus tab laj txoj kev thib ib mus tej zej tej zos, txoj thib ob mus saum huab cua mus tab laj, txoj thib peb mus yuav cov e-voucher li ntawd los yeej nyiaj yeej zeeg los ib yam nkaus li qhov ntawm no koj saib ne. Koj mus tab laj hnub twg los yeej record hais tias lub tab laj no koj mus yuav tag pes tsawg, koj tau nyiaj pes tsawg nyob qhov no, koj tau nyiaj ntsuab cashback los npaum li cas, cov point no los npaum li cas nyob qhov no ne. Ces peb niaj hnub no lub company no luag keep track, luag muaj record bookkeeping txhua yam rau koj, luag keep track li no rau koj. Tag xyoo koj luam tej no coj los ces koj coj los khaws cia, hais tias luag keep track txhua yam tias yus siv nyiaj npaum li cas. Ntau ntau zaus ces peb cov ua niam ua txiv kwv tij neej tsa Hmoob tej tub tej kiv peb sawv daws, peb siv nyiaj mas phab mas li peb tsis keep track li os. Tiam sis peb tsis muaj nyiaj li thiab os. Tab sis peb tsis tau dab tsi, peb tsuas tau cov khoom li peb ntshaw ntshaw peb yuav xwb, tab sis peb tsis tau tej nyiaj no rov qab los. Es qhov no yog ib qho kws kuv xom cai tshaj plaws thiab kuv tuaj nrhiav nyob rau lub company tau, kuv thiaj tias ua yus tsis muaj ib qho khoom li, kuv yeej niaj hnub siv tej nyiaj tej txiaj no es lawv muaj ib txoj kev no es pab khaws kuv tej nyiaj kuv siv tawm no zeeg me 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 no rau kuv. Koj saib ne, koj siv 500 dollar koj tau 15 dollar, koj siv 50 koj tau 50 xees, koj siv 300 koj tau 9 dollar, nws sib ntxiv no qhov ntau qhov tsawg no sib ntxiv sib tsub sib nias rau yus li na. Es nws cia li ua ib lub piggy bank rau yus cug yus cov nyiaj no tas zog li no. Kuv xav qhia no rau nej paub, tseem ceeb tiag tiag li na. Ces txoj kev thib ib yus mus taj laj rau yus zej zos ces ua li no. Kuv hais rau nej tias muaj 10 txoj kev tau nyiaj na. Es yog li ntawd kuv yuav qhia txoj qhov no, ib txoj ntawm kws 10 txoj kev tau nyiaj yog txoj thib ib yog mus taj laj li no tau nyiaj ntag. Ho txoj thib ob qhov kuv nrhiav na, kuv qhia rau nej os, koj mus taj laj tau nyiaj lawm, koj xav paub tias he, kuv mus taj laj tau nyiaj npaum li ntawd diam es cov qhab nen no na, kuv tsuas siv tau txog nqi xwb los kuv ua li cas? Muaj 10 txoj kev tau nyiaj, kuv thaum kuv tshawb fawb lub company no hais tias 10 txoj kev tau nyiaj ntawm es yog ua ib tug member tau ob yam nyiaj sav peem point thiab cash ntawd lawm na, tau nyiaj ntsuab thiab point ntawd coj mus tsuam nqi kom pheej yig. Es qhov yim txog 10 yog dab tsi no ces kuv thiaj los kawm. Ces kuv los kawm, kuv hnub no kuv tsuas qhia qhov theem thib ob no rau nej hais tias lub company no na, thaum koj qhib kiag sab lag luam na, nrog lub company no na, koj qhib kho sab lag luam es koj them kiag ib qho nyiaj one time fee 299 no rau lub company no lawm ces zoo nkaus koj qhib tau ib lub lag luam business rau koj na. Ces thaum ntawd koj qhib tau lub lag luam no lawm no ces cov nyiaj koj mus taj laj no na, tus lej shopping point no yuav txawj mus nkag ua khwv nyiaj rau koj noj tsis tag tsis kawg na. Mas kuv qhia rau nej hais tias kuv ua lag luam twb muaj ob peb yam lag luam ntawd kuv khwv noj txaus noj txaus haus. Vim li cas kuv los caum? Kuv los caum ces yog kuv los caum tus lej nim no shopping point no ntag mus khwv nyiaj es nws mus ua cov residual income rau kuv, nws mus build long term residual income rau kuv tiag tiag, cov nyiaj tsis tag tsis kawg. Ces koj yuav tsum qhib sab lag luam no ces thaum no ces lawv thiaj, sab lag luam no nyob hauv peb lub company mas lawv muab koj tis npe hu tias licensed marketer. Koj yog ib tug independent marketer nyob rau lub company no na, ces koj tsuas qhib 299 xwb na. Ces koj mus taj laj no ces koj tsis xav tham neeg los yeej tau, rau qhov koj yeej yuav noj yuav haus ces tus lej no yeej zeeg rau koj li. Ces thaum koj them 299 no rau lawv ces tus lej no yeej zeeg ces nws yuav nkag mus rau lub company no qhov system hais tias balance program. Ces thaum nws nkag mus rau lub company qhov system hu li no ces tus lej no yuav txawj mus khaws cov nyiaj ntawm 9 dollar no ti nkaus 24,360 rau koj thiab kuv. Ces thaum lawv qhia li no rau kuv es kuv los tshawb fawb kawm qhov no na, mas kuv kub siab tiag tiag li. Es kuv qhia rau nej hais tias tus lej no txawj mus khaws cov nyiaj rau yus. Lub company muaj nws tus txoj kev txoj kab txoj ke kws tus lej no mus khwv nyiaj sib tsub sib nyiam nrog lwm tus cov nyiaj mus taj laj no rau hauv kom cov nyiaj no zeeg los rau koj thiab kuv. Es kuv muaj ib qho note nyob hauv no, nyob qhov uas note nyob hauv no tias income based on shopping thiab volume and your effort. Yog koj tsis mus taj laj ces koj tsis muaj tus point no mus nkag hauv mus khwv nyiaj li os. Yog koj tsis nim no uas neeg tsis mus taj laj li ces yaj cov lej no yeej ntev zog mas khwv tau nyiaj los na. Tab sis yog tias lwm hnub es vov mom, peb neeg los mus tas npaum, tej taj laj no los neeg mus tas npaum es nws zeeg los ces cov lej no yeej zeeg mus sib tsub sib nyiam ces nws nchuav nyiaj los rau koj tiag tiag li rau koj thiab kuv li os. Ces tus lej no ne thaum nws ib txhia neeg yuav nug tias thaum tus lej no 50 qhab nen no nkag rau qhov no nws khwv thooj nyiaj no tag li no na nws puas ua dab tsi ntxiv? Yes, nws ua. Nws yuav mus nim no yug tau 20 tus bonus baby, 50 qhab nen zoo li nws no na, 20 tus zoo li nws no ntxiv rov qab mus khaws cov nyiaj no rau koj dua ntxiv thiab. Ces tus lej no ciaj sia thiab tus lej no ua hauj lwm tsis tag tsis kawg rau koj hab kuv. Ces tus lej no thaum nws yug cov me nyuam no tag los cov me nyuam no mus khaws cov nyiaj no los nws tseem rov qab yug me nyuam dua thiab. Nco ntsoov thaum nws yug me nyuam no mas nws tsis them 24,360 los nws khwv ntawm 9 dollar ti nkaus 23 phav xwb na, qhia no rau nej paub. Es qhov no mas based on yus shopping thiab yus qhov kws yus mloog lus npaum li cas thiab yus kawm. Ces thaum kuv kawm tau tias ua es kuv mus tab laj, kuv nyob tuaj txog teb chaws Amelikas ntawd tau 40 xyoo, kuv tej nyiaj txiag kuv khwv ob niam txiv ib xyoos no yus khwv tau ze pua phav, yus muab yuav noj yuav haus tag, sam roj tag, them vaj them tsev tag es tej no es yog muaj luag ib txoj kev luag mus khom li no tau tej nyiaj los es yuav txawj mus ua li no rau yus. Kuv mloog lus lauj, es qhov no twb tsis siv kuv lub dag lub zog mus khwv na, es siv cov nyiaj no qab rau mus khwv nws xwb na. Ces kuv mloog lus xwb los no ces kuv cia li los kawm, kuv los ua ib tug neeg mloog lus, twb tsis nij kuv mus kawm license li ua Islas thiab na. Twb tsis nij hais tias kuv mus mloog lawv tej, muag lawv tej tshuaj supplement es rau neeg muaj mob muaj nkeeg es kuv yuav mus qhuas muaj qhuas tsau hais tias zoo nkaus li yog zoo npaum ub npaum no cuag li kuv twb yog ib tug dav tawm, kuv tsis yog dav tawm los kuv mus qhuas muaj qhuas tsau rau koj mus muag tej khoom ntawd koj tsis mus kawm tiag tiag, koj tsis hais tiag tiag lawv tsis ua koj cov khoom thiab ne. Ces kuv tsis tau ua tej zoo li ntawd na, kuv tsis muaj dab tsi to sell es yuav mus khav mus hais na. Kuv tsuas hais qhov tias koj yuav mus tej no na, ces koj mus tej no ces yog tej no ib yam li kuv mus ib yam, koj yeej mus ib yam kuv mus ib yam, koj mus tib co tab laj kuv mus tib co tab laj, tab sis kuv mus vim kuv follow lawv qhov system no kuv tau nyiaj thiab kuv tej nyiaj kuv xa cov nyiaj rov qab mus khwv nyiaj, ho koj li ces koj tsuas tau li cov khoom xwb, koj tsis paub txog ces thiab koj tsis qhib siab mloog ces koj tsis paub txog cov no xwb na, ces qhov txawv txav ces yog qhov ntawd nkaus xwb. Es kuv ntseeg thiab cia siab tias nej yuav mloog kuv qhov no tias yuav tau taub es nej muaj tej txiag txheeb ze tej npam twb tham tau nrog nej ob peb xyoos los no nej twb hnov hnov lawm tab sis nej tsis qhib siab mloog kom tob. Es kuv ntseeg thiab cia siab tias thaum nej mloog kuv cov lus hais no rau saum huab cua no na, ces nej yuav tau taub es kuv tham me me txog li no rau nej. Ces ib qho ntxiv nyob hauv no nws muaj 10 tawm yam nyiaj kuv tsuas tham li no rau nej hnub no xwb es kuv yuav los xaus ib qho lus nyob rau hauv no hais tias thaum yus ua tej yam lag luam zoo li no mas yus yuav tsum tau los tshawb fawb na yus lub neej thiab yus los tshawb fawb yus tsev neeg hais tias vim li cas yus thiaj ua tej yam zoo li no. Yog puas yog vim yus xav tau kom yus muaj nyiaj muaj txiaj thiab yus xav muaj sij hawm ntau tshaj nrog yus tej tub tej ki? Yog koj mus tab laj hu li no tes mus go shopping es mus ib yam li koj na, yus txhob ua neeg qia dub, yus yog khwv tau noj tau haus yus paub tias muaj ib txoj kab ke khwv tau noj li ntawd lawm, koj yuav tsum share rau koj tej txheeb tej ze koj tej tub tej ki cob qhia lawv kom lawv mus tab laj es sawv daws tej nyiaj ntawd zeeg nyias khwv rau nyias es cov nyiaj ntawd mus khwv rau kuv mus siv ces nws cov leb ntawd txawj mus khwv rau kuv tus ntxhais mus siv ces nws cov leb ntawd txawj ua li ntawd rau kuv tus ntxhais. Es kom muaj ib hnub es kom peb muaj sij hawm nrog peb tej tub tej ki, peb ho xav yuav lub tsev zoo tshaj los kom peb muaj ib lub tsev zoo tshaj, peb xav yuav lub tsheb los kom peb tau lub tsheb, peb xav retire ntxov tshaj los kom peb muaj qhov chance li ntawd retire ntxov. Peb xav mus ib qho vacation twg es tsis txhob yog credit card tshoj xwb na, mus ywj siab mus ywj pheej ntag. Es qhov no puas yog ib qho koj xav tau? Yog koj xav tau li no thiab es koj tsis muaj lwm txoj kev taug, kuv tsis tau hais rau nej tias kom nej los ua li no ces nej yuav muab nej tej lag luam muab nej tej hauj lwm nres os. Kuv hais tias yeej meem ua nej tej hauj lwm yeej meem dhia nej tej lag luam, tiam sis yuav tsum los tshawb fawb qhib saib thiab seb luag ua li cas tau noj tau haus no ces peb yuav tsum tau yoog. Thaum ub ne, thaum ub sawv daws hais tias Amazon tus tswv los luag yeej tsis paub tias luag lub company yuav loj npaum ntawd, luag qhib tau luag yeej kam kam kam, koj saib niaj no luag twb nplua nuj, cov ntseeg nws luag twb nplua nuj tag. Facebook los ib yam, YouTube los ib yam, niaj hnub no leej twg nyiam xav tias tej kwv tij neej tsa yuav mus siv thiab yuav mus taum heev tas npaum li no, cov tswv niaj hnub no lawv nplua nuj tag. Kuv ntseeg hais tias yog nej los mloog kawm tus qauv li kuv hais no na, es koj twb tsis poob ib npib xis ntau na, es koj yuav mus tab laj na, es tus leb no txawj mus khwv nyiaj rau koj. Yog tej yam no nqug koj lub siab thiab koj tau taub li kuv tau taub no ces thov koj los tshawb fawb kom meej. Es thaum kawg no kuv xaus lus rau qhov no thiab, time thiab money thiab freedom no txhais li cas rau koj? Yog koj ua ib tug tib neeg es muaj txoj hau kev no khwv na es koj nim no uas muaj sij hawm tab sis koj tsis muaj nyiaj nws tsis zoo. Yog koj muaj mob es koj ho muaj nyiaj tsis zoo thiab. Ob qho no mas yuav tsum sib txig sib luag na, nyiaj los yuav tsum muaj, sij hawm los yuav tsum muaj, mas yus thiaj li nrog rau yus qhov freedom os, ces yus thiaj li ua neeg kaj siab lug. Yog thaum koj muaj ob peb yam zoo li no sib txig sib luag lawm na, yus thiaj ua lub neej puv ntoob puv npo, ua lub neej kaj siab quas lug tiag tiag. Es kuv paub tias xuam ntau tsawg tsawg tus thiaj muaj qhov koob hmoov zoo li qhov ntawm no, tab sis kuv ntseeg tau hais tias yog koj los nyob rau qhov program no na es koj los shopping rau hauv no ib ntus es lawv muaj tej txoj kev no yuav muab koj cov nyiaj txiag ntawd tig coj mus khwv li ntawd rau koj es tsis yog koj lub zog coj niaj hnub mus pauv lawm na, es cov nyiaj ntawd yuav mus pauv rau koj yav tom ntej rau koj noj tsis tag tsis kawg. Kuv ntseeg hais tias yog ib qho zoo tshaj plaws. Yog koj xom cai thiab koj xav paub kom meej na, koj hu rau kuv tus xov tooj yog 651 274 2538, 651 274 2538. Tsis tag li ntawd, hu rau tus tib neeg kws nws caw koj mus saib daim duab no, daim kuv qhov presentation no rau saum huab cua no, es 651 274 2538 na. Es nim no kuv mam li qhia rau nej kom meej tshaj thiab. Tsis tag li ntawd, text rau kuv los tau hais tias koj xav ua member rau hauv, text rau kuv, kuv mam qhia rau koj mus nkag kuv qhov link. Es kuv qhov link nyob rau saum huab cua saum Facebook no nej pom ces nej yeej register tau dawb xwb. Ua ib tug free member no tsis cost koj ib npib xus li, dawb xwb. Tab sis yog koj tig sab lag luam es koj xav kom cov lej no mus khwv nyiaj ces nco ntsoov hais tias yog li puag ta kuv hais os, koj yuav tsum qhib sab lag luam no xwb mas. Es ua koj tsaug rau thaum kawg na, ua nej cov kwv tij neej tsa Hmoob, neej Hmoob tsav tej tub tej ntxhais rau saum huab cua no saib kuv daim video no, kuv ua nej sawv daws tsaug na, es bye bye os.